Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Bagaimana untuk memperoleh kekayaan dunia akhirat? Sebenarnya, kalau kita mengikuti petunjuk-petunjuk Allah dan Rasul-Nya dengan benar, sogiki lino akhirat. Nekia secara khusus iya essoe lo rampengekki. Pekkugi naweddikki sogi ri akhirat. Sogi ri lino tentu nasaba engkana mappunnangi jama-jama megae sarona tiwerengngekki asogireng. Yarega kebetulan lolongekki riasengnge dalle maggalette yarega dalle maggalenrong. Nika bagaimana untuk kaya di akhirat? Kaya di akhirat tentunya narekko irisseng toi iyaro amala-amala mappasogie matti ri akhirat. Kalau kita ketahui amalan-amalan yang juga memperkaya kita di akhirat. Perlu kita ketahui bahwa amalan-amalan yang kita lakukan ini itu tidak sama semua bobotnya. Engka maladde matanre appalanna, engka tengnga-tengnga, engka makurang appalanna. Engka to wettunna mipugau nilolongeng appalanna, engka to sisa mipugau lari matteru appalanna. Nah, bagaimana untuk kaya nanti di akhirat? Di samping kita melakukan kewajiban-kewajiban kita, sempajatta, puasata, wajie ri aleta, makkutoro ri laleng assisumpu-sumpungetta padatta rupa tau, iparakai. Iyanaritu kalau kita tahu amal-amal yang betul-betul memperkaya kita di akhirat. Dalam kesempatan ini saya mau tunjukkan salah satu amal yang memperkaya kita di akhirat. Seddi amala engkae passogiki ri akhirat. Terserah menidi. Eloki sogi tallangka-langka, yarega sogi sederhana, idi nonroi. Apa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina ni'matal imani wal islam. Walladzi hadana ila siratim mustaqim. Ahmaduhu ashkuruh wa atubu ilaihi wa astaghfiruh. Wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil falan tajida min dunihi waliyan mursyida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhul karim ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Kita manusia dalam hidup ini semuanya ingin kaya. Sebagai seorang muslim, hal ini kita impikan, kita cita-citakan, kita dambakan untuk kita peroleh dunia akhirat. Macinnaki sogi lino, macinna tokki sogi akhirat. Pakkolingi, macinnaki sogi lino, lebbi-lebbi pacinnata sogi ri akhirat. Namun manusia itu ada empat kelompok. Memang ada manusia yang kaya dunia, kaya akhirat. Engka to tau sogi lino, naiya kasiasi matu ki akhirat. Matellunna, engka tau kasiasi ki lino, naiya sogi matu ki akhirat. Maeppa'na, engka to tau kasiasi lino, kasiasi puppu akhirat. Bagaimana untuk memperoleh kekayaan dunia akhirat? Sebenarnya, kalau kita mengikuti petunjuk-petunjuk Allah dan Rasul-Nya dengan benar, sogiki lino akhirat. Nekia secara khusus iya essoe lo rampengekki, pekkugi naweddikki sogi ri akhirat. Sogi ri lino tentu nasaba engkana mappunnangi jama-jama megae sarona, tiwerengngekki asogireng. Yarega kebetulan lolongekki riasengnge dalle maggalette, yarega dalle maggalenrong. Nika bagaimana untuk kaya di akhirat? Kaya di akhirat tentunya narekko irisettoi iyaro amala-amala mappasogie matti ri akhirat. Kalau kita ketahui amalan-amalan yang juga memperkaya kita di akhirat. Perlu kita ketahui bahwa amalan-amalan yang kita lakukan ini itu tidak sama semua bobotnya. Engka maladde matanre appalanna, engka tengnga-tengnga, engka makurang appalanna. Engka to wettunna mipugau nilolongeng appalanna, engka to sisa mipugau lari matteru appalanna. Nah, bagaimana untuk kaya nanti di akhirat? Di samping kita melakukan kewajiban-kewajiban kita, sempajatta, puasata, waji'e ri aleta, makkutoro ri laleng assisumpu-sumpungetta padatta rupa tau, iparakai. Iyanaritu kalau kita tahu amal-amal yang betul-betul memperkaya kita di akhirat. Dalam kesempatan ini saya mau tunjukkan salah satu amal yang memperkaya kita di akhirat. Seddi amala engkae passogiki ri akhirat. Terserah mani idi. Eloki sogi tallangka-langka, yarega sogi sederhana, idi nonroi. Apa itu? Iyanaritu riasengnge wakaf. Wakaf. Itahanna iyaro agagatta ri seddi amala, naluru iyaro amala yonroe taroi waramparatta yarega doi'ta mallari matteru appedecenna yarega aggunana. Inilah wakaf. Kelihatannya di negeri kita ini belum tersosialisasi baik wakaf itu. Ipitte ladde mupa iyaro tau mabbakkafu e. Nasaba makurang mupa pahatta koe. Nulle pole kidi engkaki mappahang makkeda to sogie mi tu wedding mabbakkafu, idi to peddi e pekku carata. Na wedding mabbakkafu. Bahwasanya masyarakat di negara-negara Timur Tengah, pada-padanna tana mapaccingnge ri Massere, onroe pura magguru 14 taung. Itu yang namanya wakaf sudah memasyarakat. Seddi walingi contoh. Iyaro ki Massere sebegitu rupa memasyarakatnya yang namanya wakaf. Seddie tau kepala rumah tangga, de namaelo mate narekko de gaga wakafe'na. Sudah ikrar itu. Tidak mau meninggal dunia sebelum ada wakafnya. Lalu bagaimana caranya? Nabage memenni waramparanna riolo temmatena. Jaji ero waramparanna de nancai warisi, tidak menjadi warisan. Saya kasih contoh, umpamanya, dia suatu keluarga yang terdiri dari lima orang. Seorang ayah, seorang ibu, tiga orang anak. Iriolo temmatena iya, iyaro waramparanna ro nabage limai. Seperlima dapat ayah, seperlima dapat ibu, dan seperlima masing-masing dapat anak yang tiga ini. Nanti setelah meninggal dunia, ini tadi yang bagian ayah menjadi wakaf. Begitu juga ibu, meninggal dunia bagiannya jadi wakaf. Anak-anak sudah ada bagiannya semua. De'na nawedding massasa, pada engka rata. Na ipalebbe memua ri lalenna agamata mabbage rata mappakkuro narekko tuo mupi. Nasaba taniapa harta warisan asenna, iyami narekko matepi nappai bage waramparangnge, sesuai ni sibawa ketentuan agamae. Narekko tuo mupi, taniapa warisan asenna, nasaba tuo mupi punnana, iyami na warisan narekko mateni punnana, nappai bage. Ini tadi yang bagian si ayah jadi wakaf setelah meninggal dunia. Pekkugi pertimbanganna? Makkuiye. Eh, anak, ke waramparangnge pole maneng kiae. Semua harta ini dari saya toh. Adilkah kalau harta ini dibagi, lalu tidak ada bagian saya, sementara harta ini semuanya dari saya? Masa ketika dibagi saya tidak mendapatkan, padahal saya butuhkan? Kuki idi e malilue, tappasalai. Nasaba iserakang manengmi waramparatta kiri, yallupai makkada ya perlu muto. Aga tajengngi. Idi to mateppe'ki. Aga tajengngi. Narekko lele wanuani, narekko mateki, aga tajeng, iyana hitajengngi. Harta ini nas dari saya, ta? Iya, iya, Pak. Adilkah kalau harta ini dibagi, lalu saya tidak mempunyai bagian? Adele' ga kira-kira narekko ibage, iyana pole kuya waramparangnge naluru ya dega tawaku, no perluang. Wa perluang. Pekkoi carana ya tawaku, ya naik pancaji wakaf e. Makanya di kota Kairo itu, di samping di Mesir ini wakaf mulai dari tanah, dari tanah sawah, tanah perkebunan, jaka tasengnge de' gaga galung ki Massere. Pura lalo tu Indonesia makkinre berre pole ki Massere. Kenapa? Karena adanya Sungai Nil, sungai yang terpanjang di dunia ini, pengairannya itu, ya, menyebabkan sawah luas. Di samping itu, juga wakaf berupa gedung-gedung bertingkat, tas 10 tingkatna, tas seddi gedung nappakafura tauwe. Taroki kuro. Wakafnya siapa? Dan saya baca dalam suatu kitab menyebutkan bahwa Sepertiga sawah di Mesir itu wakaf. Sepertiga sawah pertanian itu di Mesir wakaf. Pattawa tellunna galungnge engkae ki Massere wakaf. Bayangkan yasengnge pattawa tellunna ero. Coba gare tengngerangi ki kampota. Kira-kira siaga persen? Nulle de' narapi persen. Makanya kalau kita mau betul-betul kaya di akhirat, urampengki, aja lalo tamate na de' wakkafetta. Saya ulangi, aja lalo tamate na de' wakkafetta. Bahwasanya yang membangun masjid ini sudah ada wakafnya. Mancaji istana ulaweng matu esso ri munrinna Puangnge, engka tajeng. Nah, tentu dikki makkutana, makkeda, "Pekkuni kasi idi mapeddi we? Pekku carata mabbakkafe?" Saya sodorkan. Weddingngi mabbakkafe ri pesantren Tayawa. Karena ada program sekarang perluasan areal pesantren 50 hekto. Nah, pammasena Puangnge, pemilik-pemilik tanah itu juga menyerahkan kepada pesantren dengan harga wakaf. Saya ulangi, menyerahkan dengan harga wakaf. Jadi marilah kita berlomba-lomba. Siaga ellinna? Mateppe muki ga kupudakki. 25 sebbu per meter. 25 sebbu per meter. Sibukku mi kaluru. Narekko mabbakkafeki ri pesantren iyae 25 sebbu, engkana tu wakkafetta 1 metere. Iyamitu makkeda ko 1 metere, de'pa tu dionroi liu. Dionroi mi tudang. Mari berwakaf. Inilah modal kita untuk memperkaya betul-betul kita di akhirat. Te semua wakaf ero atanrengenna engkena pole ki tellue sewa-sewa. Nomoro seddi, aggunana kuro. Maladde ka matanre aggunana, yarega madodong. Yang kedua, mega ga tau maggunaiwi yarega cedde. Kuro maccule ro angke'na ro. Yang ketiga, maponco'mi ga umuru'na iyaro aggunana yarega mallampe. Narekko mallampe'i, appalanna lari matteru gangka kame lino. Fakolingi, appalanna lari matteru gangka kame lino. Engkami tu pasisale pesantrengnge sibawa masiji'e. Bera'na masiji'e iruttungngi. Capuni de'na gato ku rumah massempajang. Neka pesantrengnge maraga. Oppanna bara'na bubar ikuro, neka iyaro pura magguru kuro, tattalani mattulili de' tesekada lokega manenni. Palele matteru paddissengenna ero, nalolongengngi pesantrengnge gangkanna idi pura mabbakka kuro lari matteru appalatta selama iyaro lari toi matteru yae. Memmana makkewija makkeoppo matteru ero paddissengengnge gangka kame lino. Apalagi narekko pesantren battoa. Alhamdulillah, pesantren Tariawa de'pa nasiaga santrina, nappa lebbi 3000 santrina pesantren Tariawa. Alhamdulillah. Ya, seddi perlu makkeda, ikrarki aja lalo tamate na de' wakkafetta. Sekarang saya bukakan salah satu contoh untuk berwakaf. Tentu banyak lagi hal yang lain. Iga kue pole tanah Mekah ilalenna 7 tahun terakhir. Dalam 7 tahun terakhir ini pernah ke Tanah Suci, apakah umrah atau haji? Yakin nggak ya? Pasti naisseng riasengnge Hotel Grand Zamzam. Ka contona he, sujjadanna engka ki oloku he, baris ketiga he. Iyaro hotel e, Grand Zamzam. Jamaah e naisseng hotel e mia. Hotel yang terbesar, termegah, tertinggi sekarang di Mekah. Di puncaknya ada jam yang terbesar di dunia. Maraga loppona ero jangnge? Makkada bingkainna ero jangnge 43 meter, 43 metere iyaro pella'na. Jaru ponco'na 16 metere, jaru lampena 23 metere. Narekko essoi, mapute pella'na, malotong jarunna sibawa nomoro'na. Yamo narekko wenniwi, mancaji makudara pella'e, mapute jarungnge sibawa nomoro'e. Naissengngi jamaah, ini adalah hotel yang terbesar. Jumlahna iyaro kamara'na iya maneng ro 10, lebbi 1000. Naceccemi tu matoae hotele'e, nasaba ku de'ni sibawangnge pusai. Pusai ku de'ni sibawang. Tetapi tidak banyak yang tahu, de' namega missengngi makkadae hotele'e sitongenna wakaf. Wakaf luar biasana ero. Seddi tau mabbakaf mappakurajanna. Siaga kira-kira ongkoso'na ero bangung iyahe. Nappa napancaji wakaf. Engka oki'na ki ase'na pintu gerbanna. Neka de' nisseng jamaah baca nasaba de' gaga barisi'na. Oki Arab de' gaga barisi'na. Bacana kuro makkeda aga, Wakaf Al-Malik Abdul Aziz lil Haramain Asy-Syarifain. Wakaf Al-Malik Abdul Aziz lil Haramain Asy-Syarifain. Bettuanna wakaf Raja Abdul Aziz untuk dua tanah haram yang mulia. Saya ulangi, wakaf Raja Abdul Aziz untuk dua tanah haram yang mulia. Maksudnya untuk biaya operasional dua masjid tanah haram yang mulia. Masjidil Haram ki Mekah, Masjidun Nabawi ki Madinah. Nah, itu kiasa de' gaga celengang. Jadi bangsana pangurusu masiji e ku, nengka-nengka datu-datu nengka napikkir ka kullena de' gaga celengang, coba engka celengang ku, masya Allah, manengka do egana martama, nasaba de' gaga tau tenelo mana matteppang. Magi nacangi arungnge, makkada kana tu pabere doi'mu e. Iyai hotele. Nekia, ada lagi yang lebih mengesankan buat kita. Agaro, tania Raja Abdul Aziz mebbu iyae pancaji hotel, pancaji wakaf. Tania Raja Abdul Aziz. Raja Abdullah anakna, matewe 2 taung labe'e, iseleki Salman. Raja Abdullah mebbu hotele'e, nappa napancaji wakaf atas nama sitomatoanna. Masya Allah, Masya Allah. Anak pajajinna. Iyana yasengnge anak mattola palallo. Mattola palallo. Artinya melakukan perbuatan yang melebihi daripada yang dilakukan, kebaikan yang dilakukan orang tua. Ya mua idi anakta mega tosi mattola bukkang. Aga yaseng mattola bukkang? Nasolangi amala'na tomatoanna. De'na mebbu amala makkeda narekko tomatoakku mebbu 10, 100 iya. De', nasolangi naruttungi amala'na tomatoanna, iyaro yaseng mattola bukkang. Hadirin hadirat. Oleh karena itu, siapa di antara kita yang berkenan untuk berwakaf, tolong aja tallupai to kasi tomatoatta. Magai? Nasaba engka hadis Nabitta, makkeda nigi-nigi makkamala atas nama tomatoanna, nalolongenni tomatoanna iya dua appalanna selama iya dua tu sellemui. Pakkolingi, nigi-nigi makkamala atas nama tomatoanna, nalolongi tu lapong tomatoa iya dua selama sellemui. Nennia iwerettoi alena appalang singega iwerengngengi tomatoanna, natania appalanna ero lapong tomatoa ikacecce cedde. Alabongenna Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat, inilah amal yang memperkaya kita. Semakin banyak wakaf kita, semakin kaya kita di hari kemudian. Mudah-mudahan engka manekki di makkama, aja lalo tamate na de' wakafta. Maka muna de' tolle, berat nasi di metere. Mudah-mudahan ada berkahnya. Amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu samiun alim. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Alhamdulillahi muwaffiqil amilin. Wa asyhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma fasalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته قدسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة المتامين العشرة الكرام، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة المشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والبلاء، وسائر الأمراض عن بلدنا هذا خاصة، وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله عز وجل أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله.